FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't umanga at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Prangkahan. Prangkahan. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga aga, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad man nga aga, bilog nga banwa't Kalibo. Viva kay Señor Santo Niño! Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:35 aton karon nga oras. Dayawon ang Dios sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-ambot sa aton nga kabuhi. And thank God it's another Friday! Prangkahan. Prangkahan. Viva kay Señor Santo Niño gid lang, para sa mga nagadebosyon kay Señor Santo Niño. Opening salvo, ha, sa banwa it Ibajay. Maagto kita rito, wa kita't bagon. O, pwede gid naton ibagon daywang bilog nga itlog. Pag opening salvo ba, may handaan man? Basi puro eang sadsad, ano man? Iba abi ro piyesta, eh, no? Iba ro opening salvo. Amon sa banwa't Altavas kon hin-uno, kon mauno man do opening salvo. Anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, a blessed Friday katon tanan. Prangkahan. Prangkahan. Ikatatlong Biyernes sa buean it Oktubre, ha? Dag-on 2025. Sa mga excited ag nagabantay sa pag-abot it Christmas Day, oy, 69 days eon lang. Baliskaran nga numero. Ay, ayos gid, ah. 69 days to go before Christmas. Abo pa nga inadlaw nga makatipon-tipon ka rina it imo nga pang-Noche Buena. Di ka pwede nga magsalig sa ibang tawo. Kapin pa hay wa eon makara it balde. Wa eon it balde nga may grocery. Man it isalig sa ibang tawo rong mga pamaskwa. Puraot kuno ro pangabuhi. Manami ngani ron kon puraot para literal ta nga mabatyagan kon tawo pa baga kita. When it comes sa trust in humanity nga ginatawag, manao-ayhan kita it Paskwa, bisan sayod ta nga indi katon makabaeos ro iba, ay uwa-uwa man. Prangkahan. Prangkahan. Ro indo pangutana. Basi kon aton man lang nga taw-an ay kat may ikabaeos man katon. Ay kon di makabaeos, wa ta ra. Ay, ginbaton naman haning ugok man na ra. Naga-expect naman ako nga baslan na ako, hay. Gabaan ka man gihapon sa pilang adlaw. May tawo ta nga makaruyon, hay. Ay, maldisyon kat imo kon indi kat ing makabaeos sa ana nga kuno kaalwan ag naya nga pag-share. Ay, ay. Wat Diyos ro kalibutan, ha? Prangkahan. Prangkahan. Pero bago kamo magwarla-warla sa iba hay, indi pagkalipatan, Biyernes pa eang may klase, may opisina. Indi pwede magtinamad, indi pwede mag-alibay, indi pwede mag-absent. Bangon, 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 bangon. Prangkahan. Prangkahan. Nagasaeambid eon ang dila bininangon. Pangabay, like, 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 share, share, share. Aton ngara nga palatuntunan. Magasilinangag anay kita, mamukaw-pukaw anay kita kinyo, mga kasimanwa, ha. Sa mga nagainit pa eang it tubi rina, good morning. Gaa it mayad, pahumuka gid. Ay, basi no napagtimpla mo it naya nga kape o gatas kon ano rina. Tao nga na, speaking of painit-init sa agahon, no? Kon may mga nagainom pa baga't ginatawag ngara nga gunok, ho? Ay, what about sa ulihing tubo? Sayod ayhan nanda kara kon ano rong gunok nga ginatawag. Basi iba ta nga gunok, ay, sorry. 5:30, as per info, di ba? Oh, may fun run for a cause rong local government unit of Ibajay. Pila pang ka mga pribado nga grupo, even individual, pamilya, nga bisan, hambaeon ta abi, bukon eon gid man it milyonaryo ag wa tana makaintra sa, or wa mataw-an, wa makapangayo it kickback sa mga flood control project, ag honest to goodness nga naga-offer it bulig, saeamat gid man, no? Di baea? Tao ro mga pamilya Discaya kon ma-donate man sanda. Abo inyo nga project is probinsya ta Akean, no? Prangkahan. Prangkahan. Conspiracy. Animal nga klase sapat. Budlay, ah. Rong nasa 15,000 ka mga panimaeay nga nagkaeasamad. Di ko lubos maisip, ginausoy ko. 15,000 ka pamilya. Kinahanglan nga makabangon man dong banwa it Ibajay. Mabahoe nga challenge sa pamilya Miraflores kon papaano sagipin, kon sa Tagalog pa. Lolo Gob, indi kami pagpabay-i. Mayor Jose Miguel, indi kami pagpabay-i. Even Governor Joen, indi kami pagpabay-i. Prangkahan. Prangkahan. Total, gintugyan namon kinyo rong amon nga puturo. Puturo it amon nga mga inunga. Basta ngani may mga kalamidad, ginausoy gid dayon it tawo rong ginatawag quick response. Prangkahan. Prangkahan. Pero siyempre sa mga tawo, we must also learn to wait, ha? Maghueat man. Indi man tanan nga bagay hay madaea mo sa pagiging poderoso. Bukon it buot hambaeon nga si Gob ro nagmando hay agad-agad release, indi. May mga proseso nga ginatawag. Bukon man kita't mga magicians, ika nga. Ag indi man tanan nga hutik hay pwede nga sundon. May somebody abi man na maghutik, Mayor, patapusa eon abi ro public market ngara. Ay, hasta lang man dayon sa mando. Well, ginapadasig gid naton makaron do nga, way, ginapa-fast track naton, ay pinabibilisan na po naton. Tapos basa-basa ka man it balita, satisfied ka man sa nababasa mo. Nanutan na. Masyado excited. Prangkahan. Prangkahan. Maliban sa fun run for a cause, ay, siyempre, indi maduea rong patik. Patik competition. Nasa 15 ka grupo, no? Ay, abo eon dun. Pila gid dapat hay kun opening salvo? Pwede ngani daya sangka kuan niya. Yung man lang ginapamakabati man lang it patik, tapos ideklara. We are now officially opening the 2026 Ibajay Santo Niño Ati-Atihan Festival. Saot-saot eon dayon, inom kaon, uli eon dayon. Mga imbukada nga mga programa. Angot karan nagpangabay ro aton nga Ibajay PNP, mga kasimanwa, sundon pirmi ro mga do's and don'ts. Kabay pa nga wa ot magdinungoe man, ha. Sa man nga likod man lang it mga pulis ro ginabantayan. Sunggod kamo rayon kun una kamo matueog sa police station. Nagkasugot gid kami karon ni Police Lieutenant Tracy Bulanon kabii sa interview. Imbis nga makalibot-libot ka, basi kon himas-rehas imo nga abuton. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:45 aton karon nga oras. As usual, maghatod man kita kinyo't mga balita, impormasyon posible nga makapatay-og sa aton nga mga tagipusoon. Makapatay-og sa kun anano ro aton nga mga prinsipyo sa kabuhi. Kumusta ayhan rong gintambakan it baeas? Gintambakan kuno it eapok nga wa mapadayon utod nga karsada, the longest swimming pool sa western side. Ano, ginsiminto man to? Sa punto baga gali hay kun wa pa it madisgrasya, indi kita mag-isip nga, "Ay, pwede gali. Pwede man siguro hiutang ron. Utangon ta sa World Bank." Prangkahan. Prangkahan. Nagapapamatyag kita ku panyempo ngara, ho. Hay si Ramil ngato, nano, kumusta ka eon? Bagyo ka eon gid? Bagyo ka lang. Aklanon kami. Prangkahan. Prangkahan. Butang palihog it inyo karon nga mga pa-shout out, mga greetings, komento sa comment section it aton ngara nga palatuntunan. Again, Prangkahan Friday edition now streaming live. Like, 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 share, share, share. Prangkahan. Prangkahan. Kumusta rong imbestigasyon it aton nga mga taga-Kalibo PNP? Sa pilang ka mga kaso it, o hambaeon ta na lang tanan, no? Tanan nga kaso it mga pagpanakaw nga nagakaeanabo iya sa banwa't Kalibo. Kalibo anay, ha? May igto man gali sa Malinao. Daan na problema, mga kasimanwa, wa gapaearehas rong pagpanakaw, ag wa man gapaearehas rong suspek, may magul-it, may menor de edad. Pag-abot sa oras, dudugon ta rong mga pulis, "Dakpan ninyo, sir, dakpan ninyo, sir." Anay nga madakpan eon, "Indi lang ako, sir, mag-file it kaso." Prangkahan. Prangkahan. Ay, rong kaeuoy man ngani nga tagipusoon. Paalin abi mana halimbawa kon ikaw sa eskwelahan, principal ka abi mana, teacher ka abi mana, tinakaw imo nga kagamitan sa imo nga classroom. Kon may CCTV, i-check nimo rong footage. Paano ayhan, ano imong obrahon, ano desisyon mo kon masayran mo, estudyante man mismo nimo rong nagpanakaw, kasuhan mo? Prangkahan. Prangkahan. O, eon daw mabahoe nga pangutana. Pero siyempre, kung may tagipusoon kita nga haom sa pagtungkad, pag-dig deeper, ika nga hamat nanakaw akon estudyante, nagugutuman ra sanda. Intervention man baga, no? Prevention man is better than cure. Speaking of mga nagugutuman, kimi natuod man ta ana. Mga estudyante nga nagatangis, imping-iping man nimo to sa ana nga mga classmate. Kunwari, bukad-bukad man it baeonan gali, humay man lang ag asin ada ga. Paalin baga ron? Ay, mayad eang kon indi masobrahan sa gutom ag makaisip nga magpanakaw. Kon gusto mo, bakbakan mo gid rayon imaw, hunuton mo nang, "Bi, disiplinahon da ikaw!" Pero kon gin-istorya siguro ra to, ginbuligan, ha? I-enlighten sa positibo nga pamaagi, indi man abi matuod tanan nga bagay, madaea mo sa pakaso-kaso. Prangkahan. Prangkahan. Anyway, sa alas 4:50 aton karon nga oras. Sa mga munisipalidad nga nagaselebrar it nayang kapista ni Señor Santo Niño, hambae ngani naton, mga kasimanwa, bukon eang it opening salvo. Bukon eang it patik rong ginabantayan ta man, slash nakikita, slash na-o-observe. Pagahusgahan dayon karon rong local government unit, mga kasimanwa, kon papaano nanda daehon rong opening salvo nga ginatawag. Maga-reflect ron kon paano sanda magbuyot it banwa. Ay, daya gat-a. Kapin pa kuno pag December euman, opening of lights euman dayon. Ay, na euman utro. Ay, daya gat-a. Siin tana agto ro kwarta? Prangkahan. Prangkahan. Mapakita-kita rayon idto ro mga SB member man dayon. Ma-post-post man dayon to nga mababay-babay man dayon. Para kuno nga magpaambit gid it Merry Christmas. Nagul-it eang ro iba sa pagiging miyembro it Sangguniang Bayan, wa man it bisan mga utod nga ordinansa nga nahimo. Prangkahan. Prangkahan. Ano ba nga banwa rong Sa sueod man lang it sang buean nga istoryahanay, may bag-o nga mga ordinansa. Katuyon baga nga nagapagata ka man ku imong utok, baga bukon it singhan nga, Maryosep, Ginoo ko. Ano nga banwa ro ginsugid ngadto kakon nga scripted lang nga sesyon? Imaw gali ra siguro makon kun ham-an it iba nga mga munisipalidad nga ginakukablit man naton, ay, bossing, nga pwede kita ka-attend it inyong sesyon, ina. Ay, may proseso abi karon, partner, mapadaea ka't sueat. Bilangguan nga bueawan, no? Prangkahan. Prangkahan. May mga ginakuno-kuno pa ngato nga kon magsesyon kuno, naka-live, wa man gali. Ano kita ngara man? Prangkahan. Prangkahan. Kahuya siguro, no, kon ikaw abi halimbawa, SB member ka, wa ka gid it inobrahan. Wen, ano baga rong dapat nga i-expect, by the way, it tawo? Magpungko ako bilang public servant, bilang SB member. Paano kaya ako i-rate or i-rate ko akon nga sarili? Nasunod ko baga ro kon ano akon nga duties and responsibilities? Or husto nga ako magbabay-babay kon opening salvo, ma-sponsor it sangka litson, duyon baga ro pagiging SB member? Libat ima. Prangkahan. Prangkahan. San-o pa kita makabati baga, in fairness, it duyon nga nagasusampok sa lamisa baga? Dali eang gid, Mr. Chairman, I would like to ask this august body kon amat bukot July makaron. Abo karon kita nasasayuran, eh, no? Ay, dali lang kampanya, dali lang eleksyon, hay. Mahugod makadiyos! Bungko, sorry. Prangkahan. Prangkahan. Hambae ruyon it akong kilaea nga bukon it kilaea. Kadali matapos sesyon, maamot man dito sa bueangan. Ay, sorry gid. Prangkahan. Prangkahan. Opening salvo, Christmas light. O, kun ano ro na ro gina-open. Sakit man ang panugo kara. Nago-nago man ta kara. Ay, ikaw gali ron, partner. Ano. Matuod man ta kita, personally, nagaapin man, kapin pa kon sayod ta nga bisan papaano. Kon do panghimanwa, halimbawa, ay wa eon gid man baga it naya nga problema, everything goes smoothly. Pwede kati makahambae matuod nga tawhay ta iya among banwa, nami gakagasugot, ekonomiya namon manami. Amon panghimanwa manami, malimpyo among tindahan. Ay, sorry, sorry. Pero kon uwa, pabungog-bungog eang kita. Ibang danan ta lang pirmi nga basi maakig si Mayor. Prangkahan. Prangkahan. Aman mana it magpinroblema kat imo sa problema it banwa. Attend-attend eang ta't sesyon ag mangan-angan, mamahaw ta ag mauli. Kunwari, kon may magsaka nga tawo, butangan ta sa opisina naton sa pertahan, pagangit no solicitations allowed. Pero kon may makita kita rito nga magueang nga nagabubas, "Isugod iya, Nay, po! Makahuhuoy ka man, Nay, no?" Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton nga mga kasimanwa, mga suki, certified sa 16, tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa it Kalibo. Kumusta, mga pangga? Prangkahan. Prangkahan. Agahon pabugtaw ki akon nga pinalangga nga sister-in-law. Good morning man kinyo rina. Basi madueom man do panyempo ta. Ayan. Sa mga pinalangga naton rina sa bilog nga isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington, motion sa palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga pinalangga man naton, of course, ginakahidlawan nga mga kaigbataan, kapartidusan, kaparyentihan. Kon siin man kamo nga parte, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan, iririmaw taton sa Friday edition it rondaya nga palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. May mga standby listeners kita sa Aklan Cable, ha, Paradise Cable, mga kasimanwa. May ga-birthday rin, ha? O, butang kara sa comment section, ho. Ipa-shout out ro mga gusto ninyo nga ipa-shout out. Kumusta ro mga trabahador ngato, by the way, sa Bagong Kalibo Public Market? Ano ro inyong kasugot eon? Nabuoe nyo ro inyong sweldo? Mayad man don nga bisan taeagsa lang man rong opisina naton it DOLE or Department of Labor and Employment, Aklan Field Office, mabatyagan ta man nga nagatrabaho. Prangkahan. Prangkahan. Masyar-masyar man kamo, guwa-guwa man kamo sa office ninyo kon amat. Di ba, Bro MJ Marlos Walog Selva? Indi man ta pwede magpati nga sangkiri man lang abi kami. At least baga ko, makaruyon kon wa pa't ana nag-viral do video ngato, mga kasimanwa. Pero saludo kita, matik gin-cater, ginbaton. Magkasugot eang kamo rin na. Ay, si engineer, una ka pa, engineer. Kumusta blood pressure mo? Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:59, mga kasimanwa, kumusta na, no? Mataas ba imong eagnat? Nalisdan ka magginhawa? Nadugaan ka't panabor ag barado ro imong ilong, maeuya ag nagapanakit ba imong eawas? Senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus, pero di magpakueba. Relax! Mag-D3 Bio, panuboon ro viral ag bacterial load sa imong eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Basahon ta inyo nga mga pa-shout out, ha. Na hopefully, una eon rong DOST PAGASA. May mga nagapanimbang pa man, ay alinon ta, mga ber months ngara hay ana gid abi, no? Sige, oy, happy birthday anay kanyo rato. Rafael Roldan Santillan, baw, sige. Pangpilang birthday na na ron. Thank you so much, by the way, kasimanwang Gina Marcelino Luciano. Manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay. Ungat-ungat sa kamo ron. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ining akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, masigla na po. Hindi na ako nagtatae. Saka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka iniisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako ng, nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalandulom bala ang imo panulukan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:06 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta Friday edition it palatuntunan. May mga pa-shout out kita, o. Hambae ta man yani, may naga-birthday gid ay. Good morning gid sa akon ginakaidlawan nga kay Pareng Troy Talapian ina sa Boracay. Pre, good morning, ha, sa tanan nga mga members Talapian family. Pati man kay Honorable Balabag Barangay Captain, Pareng Jason Yap Talapian and family. Sin-o ga-birthday ngara? 16 eot-a si inaya nga TJ. O, kasan-o eang ho. Toto TJ, good morning. Happy, happy birthday from Papa. Thanks and God bless. Mausoy tat kuray nuna kara. Kasimanwang Ruth Kimpo, mayad man nga agahon, Ma'am Kasimanwang Maria Lenny Ribito Imay and family. Sa October 24 or 25 rong piyesta sa Rosario, Malinao. Sakit abi ang ngipon pag-abot sa mga nilagang manok ngara ho. Kapin pa kon naya nga mahumok gid baga ro pagkaeaga sa dahot agabihi ngara. Nadudueaan dayon ako't gana. Tapos ro partner pa nga kuan hay kamuros. Indi gani red rice. Sakit gid ing ngipon gani. Buena mano sa aton live stream, Kasimanwang Gina Marcelino Luciano. Idlaw man ta kay Kasimanwang Marcel Mumbai, good morning, ha. Si Paps Jeffrey, okay, sa mga taga-eskwela Ibajay. Ano ro eskwela ngara man, barangay? Basi kon ano ra, indi ko maintindihan. Usuyon ta baga sa Google Map. Sitio Eskwela, hain ano nga barangay ra, Barangay Munay? Klaroha abi baga, partner, ho. Cunanan family, kay Tatay Berto, Nanay Diding, always naka-tune in. Anang tune in pa abi, medyo lechon baga nga, no? Sige, Kasimanwang Joseph Tambong Igat. Oy, good morning, ha. Mga members it Igat family sa Malinao. Nalilipat ako permi mag-shout out man sa mga members it Inolino family. Infante family, good morning man. Indimni family. Taro Indimni, makato tayo ta mas sumaga ako. Sige, sige, thank you gid, ha. Ilidan family. Iba man do Iligan sa Ilidan, di ba? Yung magtagang kita baga sangka letra man lang. Kasimanwang Roderick Reynon, kay Mister Rolito Rojero sa Japan, good morning. Kasimanwang Ben si my partner, sir. Advance happy fiesta, advance happy anniversary. Sige, sige, Kasimanwang Brad Konsehal Michael Villanueva Solina, mayad man nga agahon. Kasimanwang Joby Kasidsid, happy Friday. Diding Marcelo, my beloved sister-in-law. O, ito tara mga members it naya nga Marcelo family, good morning. Di Jose family, good morning man. Bro MJ Marlos Walog Selva, Kasimanwang Rospino Gregorio. Again, happy birthday kay Rafael Roldan Santillan. Baw, ka-birthday man na si Toto TJ Talapian. Partner Ruben Espino Guillermo and family, Espino Guillermo family sa Tibiao, Altavas, Aklan. Good morning. Blacchio family, Perez family, Alejandro family, Tolio family, Macario family, Di Juan Vicente family. Prangkahan. Prangkahan. Flores family man ina, ha. Dalmacio family. Lagi indi ko ma-memorize. Kasimanwang Zipera Dis Rojas. Ano ba yung mga pangaean, no? Zipera Dis. Happy Friday kuno. Sige, saeamat, happy Friday man, langga. Zipera Dis Rojas. Napakahiwaga naman ng mga pangalan. Sige, Pops Jeffrey, barangay dun sa eskwela. Barangay dun is, ano, barangay ro eskwela? Bukot sityo. Sige, amo pa abi ko ka-encounter kara, usuyon namon. Nakabutang abi iya hay eskwela is not recognized. Bukon ta kuno. Bahala kamo runa. Eskwela man kun eskwela. Prangkahan. Alas 5:13 aton karon nga oras. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Ro aton interview kabii kay Ibajay Mayor Honorable Jose Miguel Miraflores, mga kasimanwa, hay isa man nga pagpakita it kuan baga, pagkabaeaka man, at the same time. Basi kon iba man kara ro interpretation it mga kasimanwa ta nga, siyempre, inagyan it bagyo. O, di baga? Ay, nami ta kunta mana, galing hay wasak among baeay. O, nagkaduga among gamit, et cetera and et cetera. Dumduman ta kon nagligad nga pagpanagasa it bagyong si Opong, no? Pero siyempre, kinahanglan sa gihapon nga i-uplift, ipa-high moral ta uman do aton nga mga buot. Bukon it katapusan it kalibutan kon mga bagyo-bagyo man lang. Ag karon man, in fairness, may ginahimo man nga pamaagi ro mismo ninyo runa nga administrasyon. Prangkahan. Prangkahan. Naka-mention si Mayor kabii nga sa mismong kaadlawan na lang man, no, it Ati-Atihan celebration, ma-invite it naya nga kuan. Well, mahambae ta siguro nga dapat gid nga bantayan nga bisita. Man ay kon mga local naton nga mga performers, banda, indi pwede? Una man si kuan, no, si Boy Kaya. Taga-Ibajay gid ron, support local. Di baga? Basi pwede ka ka-perform for free, ha? Partner Boy Kaya, kon time naga-live stream mo katon, no? And the kuan dato, pagkatapos to it opening salvo sanda ni Girl Kayak. Ay, makara hay wa ot opening salvo, indi ka gid mag-view. Dapat adlaw-adlaw para suwabe. Prangkahan. Prangkahan. Di baga? Ano hay, pagka-pa-shout out mo si Girl Kayak. Misis mo ron, di ba, si Girl Kayak? Oh, saka kamo dayon nagpamantaw sa live stream ta. Oh, ay dato gali ro purpose, ay ro panty kuno nga to. Mariones de Garapones, oo. Be, kon ano ro inyo nga skills pa gid ag talent, pwede kamo nga mag-volunteer, magpresentar ko inyo nga mga talent, para tan-awon man kamo una sa opening salvo, o indi gani Offer kamo rina it inyo nga mga pagpasundayag sa next year. Ha? Share your blessings, ha? Prangkahan. Prangkahan. Hambaeon ko abi man na si, excuse me, si Mayor, hambaeon ko nga, Mayor, hay bulig man nakon da sa selebrasyon, ano ro mayad, masakay-sakay man ako sa motorsiklo nga naka-brief. Ag magdila-dila ako. Prangkahan. Prangkahan. Partner Pops Jeffrey, ikaw personally, kilaea mo si Boy Kayak ag si Girl Kayak ngara? Ano ro imo nga gustong ipaabot abi kanda para nga makasayod sanda ho, basi kon sambilog ka man sa anda kara nga follower. Prangkahan. Prangkahan. Naga-wonder gid ako, sorry gid, ha. Barangay kuno ro eskwela. Okay. Hay ginausoy naton sa kuan ho, sa Google Map. Ay, wa ta kuno, mga kasimanwa. Itaw na ba? Basi may mga iba pang taga-ibahay rina nga nagapamati. Parehas abi man na it Tigayon Guba. Okay. Hambae ni Kap Hil Apolinario Morandante, pila sa mga taga-Tigayon nga nauistorya ta, oo, ginagamit ro pangaean, katawagan nga Tigayon Guba, pero wa ta ron imaw sa mapa ruyon ngaron nga pangaean. No? Kon buot hay, Hil Isberto Road. Prangkahan. Prangkahan. Hamat gintawag nga eskwela ro inyo ngaron nga lugar? No, maybe, anang hugis hay eskwela. Di ba nga? Ano ngani ro eskwela sa English? Okay. Located at, okay. Ano ron, Korean? Korean foods, milk tea, seafoods, and chocolates. We are located, sakop it Aquino Ibajay. So, ro Aquino is barangay, Ibajay banwa. Nano ro eskwela? Hay sitio. O basi kon kalye ron imaw, partner Pops Jeffrey. May ginaistorya sa mga. Lisod kita, eskwela kita. Prangkahan. Prangkahan. Okay. Imaw don do Barangay Aquino. Imaw ngani ginaklaro naton nga naga-wonder ako. Usually, di ba, Kalibo, Aklan. Kalibo is kapital nga barangay. No, no, sorry. Ro Kalibo is banwa, sentro it komersyo iya sa aton nga probinsya it Aklan. So, mausoy ka it kon ano nga mga pangaean it barangay nga sakop sa banwa't Kalibo. Una-una, Poblacion. May Old and New Buswang, may naya nga Mubo, di ba ga? So, eskwela, kon nagapanindugan ikaw nga eskwela, hay imaw don do Barangay Aquino. Wala na, naguluhan ako. Prangkahan. Prangkahan. Ano ro mas sikat nga katawagan, Aquino or eskwela? Importante karon di magtagang ro tawo. Ay, paalin kon halimbawa hay naya nga may bukon it taga-Ibajay, bukot taga-Aklan nga magpangutana, "Saan po ba rito yung eskwela?" Abay, lagpas na ho kayo, nadaanan nyo na yung Aquino. Bakit Aquino? Eskwela yung tinatanong ko. Eh, yan nga rin po yung Aquino Ibajay. Ah, ganun ho ba? Abay, napakahirap naman atang, sa may natuod, basi maka-encounter kamo't mga estranghero sa pilang adlaw. Ipaliwanag it mayad nga kon duyon gid man. Pero eskwela ag Aquino Ibajay hay isa sambilog man lang. Agto ta sa mga eskwela. Prangkahan. Prangkahan. Aw, Aquino gid ado karon do sikat. Oh, why do we keep on mentioning do eskwela? Ano ro una, may bat cave, may nano, may tourist destination una sa eskwela? Basi akigan kamo kara ko barangay kapitan una sa Aquino, ha? Sambilog pa ron, ha? Sinumana ruyon Kasimanwang Malbert, yung si Pops Jeffrey nga ginhambae nga naya nga naga-insister nga ro Aquino hay eskwela. O, nga di sumaligbat man si Bro Marlos Walog Silva. Eskwela or eskwela, bahala kamo na. Prangkahan. Prangkahan. Parehas baga, Bro Marlos Walog Silva, pag ginhambae mo nga squatter. O, sa iba, squatter, aki. Ay, daya, eskwela. Sin-o kinupatian eskwela? May eskwela. Imaw man sa eskwela, eskwela. Aton-aton man lamang dun na. Ay, Mariones de Garabones, oh. Dali ang kita alas 5:22, okay na kon ro kwan. Ay, nagahueat-hueat abi matuod aton nga mga kasimanwa, ay, si Ramil nga bagyo, uwa pa gid. Oh, sige, don't worry, be happy. Ano ba ang kategory kara? Low pressure. O, ara, may ginabantayan eon man kita nga low pressure, mga kasimanwa. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Oh, bukon abi kita, in fairness, it pamilyar sa lugar, ngani nga automatically, kon paano ni Pops Jeffrey ginamensyonar do ana nga lugar, basi kon in fairness, tama mat eskwela, no? Si Bro Marlos Walog Silva, naga-insister man niya, eskwela. Sige. Maghirupay kita tanan. Prangkahan. Prangkahan. Binarukoy lang kita, ay. Sige. Aquino gid ngani karon do sikat. So, kung sikat do Aquino, maan ginapabalik-balik permi eskwela? Ano ra na yang Tabon Port or Caticlan Port? Speaking of that, nagahueat-hueat kita i-timing, no? Kay Malay Mayor Fromy Bautista ag kay Mayor James Solanoy it Nabas, mga kasimanwa, kon nano kon do win-win solution. Pero gapangabay kita, no? Indi ta magresulta raya sa pag-ilinaway, ha? Mga kasimanwa. Nano mabuoe ninyo karon kon ina kinyo tanan do lugar sa kupa, sa Malay, abi kon kaya nyo, hap-i lang ninyo man do Nabas. Sa Nabas, hap-i man ninyo ro Malay. Paano? Magpalanggaanay. Gahapa-hapa gid man sa sobra nga pagpalangga. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwang Anthony De Jesus, good morning. Opening salvo, ibahay, viva Señor Santo Niño. Imaw gid, thank you so much. Alas 5:25, kiskwala or eskwala. Importante mag-take it DTX 500, makabulig ra sa paglimpyo it imong atay paagi sa pagbuot mga higko, mga toxins halin mismo sa aton nga ginakaon, nga ginainom kada adlaw. DTX 500 may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton masaligan gid ag mairekomenda nga power antioxidant. Daya ro naga-flush out it mga free radicals nga naka-stock, nagtener sa aton nga dugo nga wa kita kasayod, nagiging kabangdanan gali pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, kabangdanan man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imong atay, mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 sarang mabakae sa tanan nga mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center sa Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Standby, manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500, nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong nasubukan na mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilhan po ako. Dalawang karton. Ako, subukan ko lang. Nung maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kaya po, ako maganda nga ata ako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, a. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. Oy, alas 5:33 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. Welcome back, mga kasimanwa, sa Biyernes nga edisyon it aton nga pag-ililiba. Kumusta, by the way, pamatyag it mga estudyante naton, especially sa mga atleta, mga players nga nagapartisipar sa kon siin man nga may mga district meet, no? Nami gid ron, aki, maka-experience ro mga unga kon paano maging atleta. Hopefully, before and after. Ay, may mga bagay ko namat nga nililipatan, na masyadong excited. Ginapaintindi ayhan sa aton nga mga inunga kung ano ka-importante ro pagiging sports-minded. Sport ag sport. Eskwala, eskwala. Di baga, bukon it singhan nga, I don't know. Iba, may mga kwan, kun mana, kun medyo mapirdi mana kita, hay sikuha. May mga buwisit nga mga klase it mga mentality, mga karuyon, no? Prangkahan. Prangkahan. Ay, tabi-tabi. No, tabi-tabi, pero kon may mga nagaturo it makaruyon sa aton nga mga inunga, bulok ta ron. Ha? Daghon ta nanda ron sa mga sunod pa nga mga higher meets, ha? District meet, unit meet, ano pa? WBRAA. Basi sa nasyonal, duyon man kon magdaog, hay may sikreto gali, patagawisa it mayad ing siko, ha? Pero sa akon nga pagpati, sa akon nga mga nakikita, bisan sa social media, kaabuan sa mga insidente nga may mga rumble sa basketball gid. Prangkahan. Prangkahan. Nagapati ba kamo, by the way, nga pati sa mga makaruyon ngaron, mga sports hay napopolitika pa? Mga kasimanwa. May mga pabida-bida abi nga raw ag mga kulang sa pansin, masutsot gid to kay kuan, manay, madam, sir, isingit gid man si kuan ngara. Masaklap ta baga ro utok ta gali hay pikon. Ha? Mga kasimanwa, ano ko namatay, no? Sambilog man sa mga nakikita ta man nga masubo nga mga realidad hay kun uwaon gid it nakikita, basta for the sake nga compliance, hay buoon ko imong unga, ha? Buoon mo, alinon mo ang unga. Buoon lang. Paintrahon nga wa man lang it kun anano nga mga suporta. Buoon, imo uniform, imo ro, hay abo ka man siguro mga kilaga ron nga masolisitan. Ay kanami. Prangkahan. Prangkahan. Mga activities, mga school-based activities kun amat nga nahimo lang compliance kun lang. Mga kasimanwa, ay nako. Naiintrahan pa kun amat it na nga pabida-bida man nga ginikanan. Naduduga ta ro minatuod nga espiritu it naya nga sportsmanship. Kun ma-corner ka mana, hay sipaa mana. Una ta mismo kun amat masaklap nga realidad sa eskwelahan nagaumpisa. Maliban sa nagaumpisa man sa sarili nga panimaeay, sa eskwelahan pa gid. Prangkahan. Prangkahan. Hambal ni MJ Marlos Walog Silva kaina, ro anang porma abi karon, bro, hay tag-eskwela nga ginagamit, huo ngani. Wa eon man it iba nga eskwela. Okay. Sa ro proper abi hay diretso, tapos nagliko pa ag bukad, nag-letter L. Nang porma, imaw nga gintawag nga eskwela. Okay. Sige. Ha? May mga lugar abi kita kun amat ngaron nagapa-famous, hay kita lang man mismo, no? Pero sa nayang, sa mapa, hay iba. Pero sabi mana it ina sa Minabas. Sa locals, Hibong. Pero sa mapa, Hibon. O, saea it mapa. Importante karon, di ta magtagang, no? Ang mga sangka letra man lang mana ngaron, no? Ag ginaturo baga it insakto. Ha? Di man purpose karon sambilog. May paghalimbawa bi mana, padaea ka't sueat. Daya it address nga itao mo sa sueat. Ibutang mo una eskwela or Aquino? Prangkahan. Prangkahan. No? Di baga, kun mag-create sabon it confusion, hay we better fix the sangkuro man nga problema. Oh. Agto mana kamo iya, pamiesta kamo iya sa amon sa eskwela. Pag-abot, speaking mga piyesta-piyesta ngara kun amat duyon hay nayang, much better kun bukon ninyo it beat baga ro lugar, ipagbalibad lang kamo it insakto. Anyways, alas 5:40 aton karon nga oras. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Nano observation it mga Kalibonhon, even non-Kalibonhon nga nagaagi-agi, nakaka-observe, nakikita rong ongoing project pag-obra it Kalibo Public Market, satisfied baga kamo? Nadasigan kamo? Nabagalan? Kon nadasigan, paano ninyo nahambae? Ha? Maka-conclude ayhan kita nga madasig gid man, matter of fact, may nakuryente eon ngani dahil aga-aga, may naga-welding sa gihapon. Prangkahan. Prangkahan. Or basi rong nagaagi kon amat hay alas 6:30 nagaagi. Ubo man gaobra rito. Ito na alas 6:30. Sobra-sobra man ta ron nga halimbawa, konporme man lang imong inadlaw una, labor, tapos maumpisa ka't aga-aga. Ano, may arrangement kunta nga duyon, ay, temprano ka nag-umpisa, tama man sa oras ro imo nga tapos, no? By the way, abo karaki nga nagahueat-hueat gid kunta. Aminado kita karon, bisan ro ordinaryo nga, or dong regular, I should say, nga nagapanindahan, kalisod mag-ilinadyas. No? Kalisod makipagsiksikan, kalisod makipagbais kon amat sa traffic enforcer. Prrrt! Bawal kadi karon. Malisod man magkarga, diskarga it mga produkto. Prangkahan. Prangkahan. Tanan nga discomfort, una eon, kasimanwang Lani, ha, tanaka. Pero rong pamangkot is, naya nga hin-uno gid baga matapos? Ag ham-an it para sa iba, observation na, with all due respect, hay kabuhay. Una, bukas kita sa pagkomentar nga basi wa do budget. Mga maeangas baga nga mga komento. Di baga, partner, Engineer Edwin Managbanag, may kahilabtanan ka baga kon ham-an it na-delay or slow, quote and unquote, rong paghueang? Ag nano madaea baga ron parte sa isang ka resolusyon? Mr. Chair, I would like to impose this proposed draft resolution requesting the contractor of the aforesaid project to fasten, Mr. Chairman. Hasta malandi karon man. Ha? Resolusyon. Pagkabasa baga ko, "Uy, may resolusyon, gali, dasigon ta." Ha? Mga kasimanwa. Or is it possible nga mag-ocular inspection sa sugod? Di ba nga? Mag-ocular inspection and then pamatian kon nano rong problema, kueang sa tawo. Paano nga nagkueang sa tawo? Ay, indi mag-igo ro budget. Ay, sorry gid. Ay, paalin ni nag-aason to na sa 30, 40 ngato. Prangkahan. Prangkahan. Ha? Mga kasimanwa. Kon ikaw kontraktor, no? Sa ngaean nga ro imo ngaron nga project is basically isaea man nga ka negosyo. Mas madasig nga matapos, di ba, mas ginansyado ka? Oh. So ako personally, wa ako't nakita nga ibang rason nga ham-an it i-delay-delay mo pa. Maliban eang, ha? Kon may problema sa budget. Prangkahan. Prangkahan. Oh, di ba nga? Ham-an? Ham-an ta? Mga kasimanwa, who's to be blamed? Na may epekto man ayhan dong isyu parte sa kickback-kickback? Ha? Mga kasimanwa, or what's the real score? Di ba dapat tapos eon ro Kalibo Public Market dayang bago magpaskwa? I don't know, indi ko masabat. Basta ro sambilog sa nasayuran ta nga kon ham-an it may pagka-delayed, hay ro pag-suspend man ngani karon nga pag-umpisa to give way sa last year nga Kalibo Santo Niño Ati-Atihan. Prangkahan. Prangkahan. Pero sa makaron, nga nagaumpisa eon gid man, no? Mga kasimanwa, indi naton abi ra in fairness baga nga, okay, mahambae nga dahil ngani wa kita it background sa engineering, easy for us to say nga bakasa ninyo. Di ba nga? Ma-react man ta kon do tawo una. Ro mga nagaobra. Ikaw man na iya trabaho kon gusto mo. Indi man abi pwede nga ipang-itsa mo eang na sa ibabaw ho nga medyo hollow blocks. Namat ngani duyon nga obra nakikita ta, di ba? Iitsa ko tawo sa ubos ro hollow block paibabaw, may hiigo pa. O, para eang kuno nga mapadasig. Okay? So, may mga technique, ha? May mga lift kamo una nga ginatawag, pinsanon don it ibutang una, bilang bilog, et cetera and et cetera. Kon hollow blocks atong nga ginaistoryahan, halimbawa, kabilya, papaano mo ra ipasaka, no? Tapos hay iplastar pa bago i-welding, et cetera and et cetera. Din naton sa bilog sa mga naintindihan. Time consuming. Imaw man kon nagabuhos ka eon, no? Indi mat kesyo ginadalian, hay paumangan mo una. Pagkatapos abi man at buhos, hay ura-urada pamuean mo't pormas. Indi man pwede, may curing time nga ginatawag. Mapipila lamang sa mga gina-consider, ag sayod ta nga gina-consider, calculated eot-a ron tanan. Indi ni pwede ialibay nga abi hay ginaobra man namon iya. Tama man, partner, Engineer Edwin Managbanag. It ABC Construction. At ato ngani naintindihan, wa it rason nga i-delay it kontraktor. No? Negosyo man don actually. Medyo pakyawan style man baga. No? Mas temprano mo matapos ro project, di imo. Di ba nga? Imo ron ay. Ro calendar days mo, halimbawa, kag gin-declare dito, 30 days, natapos mo 20 diyas. Ay, mag-inubra ka pa una kon tapos eon. Ay, bukon mat inadlaw ro imo, ikaw mismo nga kontraktor, ikaw ro gasweldo sa imong sarili, hay, naano nga. Prangkahan. Prangkahan. Looking at the consideration, walang nagbabantay sa ginagawa. O, indi pangbayluhi ro mga tawo kon nabagalan ka. No, may foreman ka man, may instructions ka man. And pag engineer ka, may mathematician nga agi nga naka-install sa imo nga utak. May calculator gagi runa. This is estimatedly 2 to 3 days, tapos sunda, so nag-an-om nga adlaw, kon wa gihapon, there must be something. O, nano man dayon do mga bagay nga to, panyempo, maligna, malisod para sa paghueag it mga tawo, adjust ka. O. Nakakalingling ngani kita nga may pilang ka mga violations man kita nga nakitaan. Mismo si engineer at the time nga ginapa-viral mo social media, ina mo sa sueod. Wa ngani kita gasuksok helmet to. Di ba nga? Mga kasimanwa, di ko na mat masaklap mat ana, no? Kon naya nga wa't nagatan-aw, ay wa dayon ginasunda. Especially during sa pagpanarabaho. Wa it suksok nga vest, wa it harness, wa it naya nga safety helmet. Ha? Kat mga binaryo, mga ordinaryong bagay kat abaga nga antigo ka magbuyot pala to, dali iya, nakatsinelas ka eang. O, di ba ga? Inano kuno to? Prangkahan. Prangkahan. Sambilog pa ron, gusto mo nga matapos agad, limitado man ing tawo. Why? Bagay, again, dahil ngani nga negosyo, gusto gan-it, mindset hay negosyo, kaya man nanda nga pugo ron. Di ba ga? May mga bagay gid nga ika-delay. Pero again, aton gahaom-haom kita nga tanan man sanda hagos ra gusto man niya matapos eagi. Di baga? Nano, depende sa availability it heavy equipments. Wa kamo't mga heavy equipments ay, sagi kamo kapangontrata kon wa. Prangkahan. Prangkahan. Di ba? Paano kamo nakaka-qualify nga mag-uintra sa bidding kon wa kamo't makaraya, wa kamo't makato, malinaw, leso? Hakita ko mat-a ha videohan nga engineer nga si Madam nga nagasinggit ka sa, ano ra, sa sungab, umupo ka. O, imaw ruyon ngaron. Umupo ka! Umupo ka! Umupo ka! Prangkahan. Prangkahan. Mariones de Garapones, o. Alas 5:52, mga kasimanwa, standby. Importante ra nga makasayod kita sa latest weather forecast, no? Basi kon namaanan rong pagpa-opening salvo it iba nga magapanaw rito. Pero para't ana sa certified nga deboto ni Señor Santo Niño, ruyon gani ro ginasinggitan, halabira, puwera, pasma. At mga ugan-ugan ngaron. Di baga? Again, happy, happy birthday kay TJ Talapian. Wow, greetings coming from Papa. Sige, Pareng Troy, thank you so much, ha. Buhay man ta wa nagkita. For mga 30 anyos man niya wa ko kabalik sa Isla't Boracay. Standby, mga kasimanwa, si DOST PAGASA weather forecaster, Grace Castañeda. Abi, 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 no masyado, pamatian ta sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga, narito ang update ukol sa minomonitor natin na si Bagyong Ramil at sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang 2 a.m., yung low pressure area na minomonitor natin ay isa nang ganap na bagyo na may local name na Ramil, huli itong namataan sa layong 1,145 kilometers east of southeastern Luzon. Taglay po nito ay lakas ng hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 55 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pakanluran, hilagang kanluran na mabagal at sa kasalukuyan po ay hindi pa dama yung epekto nito sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit nga mamayang hapon po, habang mas papalapit na itong si Bagyong Ramil, yung trough or extension po nito ay posible nang magdulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may silangan ng Southern Luzon at Visayas. Samantala, ngayong araw magiging mataas pa rin po yung tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon. Dulot po ito ng easterlies na nakakaapekto pa rin dito sa may Central at Southern Luzon, maging sa area po ng Visayas. So for today po, yung magdudulot po ng mga pag-ulan ay easterlies, kaya pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Ramil, sa kasalukuyan po ay binabaybay pa nito yung karagatan sa silangan ng ating bansa. Generally, magiging westward po yung pagkilos nito, and bukas po ng umaga or hapon ay lalapit ito dito sa may area ng Catanduanes, and by Sunday morning naman or afternoon ay magla-landfall ito either dito sa Aurora or Quezon area, and then tatawirin po nito by Sunday itong area ng Northern and Central Luzon. And muli po, sa ngayon, hindi pa po natin dama yung epekto nito ni Bagyong Ramil sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit habang papalapit nga po ito kung saan mamayang hapon, posible na po yung trough or extension nito magdulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa ilang areas ng Bicol Region at Eastern Visayas. And bukas naman po kung saan mas malapit pa po itong si Bagyong Ramil dito sa ating kalupaan, doon na po mas magsisimula na maramdaman po natin yung direct effect nito, most likely dito po sa may Southern Luzon, Visayas area. And then by Sunday naman, habang ito ay patungo naman dito sa may area ng either either Aurora or Quezon, ay mas mararamdaman na din po natin yung direct effect nito dito naman sa area ng Northern and Central Luzon. So, expect po natin, no, may mga malalakas na hangin po and mga pag-ulan na mararanasan yung malaking bahagi ng Northern and Central Luzon, maging yung silangan din po ng Southern Luzon at Visayas over the weekend. Kaya po pag-iingat at paghahanda para sa ating mga kababayan. And also, hindi rin po natin inaalis yung possibility na magkaroon pa ng mas southward shift or maging mas mababa pa yung track nito ni Bagyong Ramil. Kapag po naging mas mababa pa yung track nito ni Bagyong Ramil, posible pong magbago yung ating landfall area or magiging dito po sa area ng Southern Luzon or maybe dito din po or posible din po dito sa may Samar provinces. And kapag po naging mas mababa yung track po nito or nagkaroon ng southward shift sa track po nito ay maaapektuhan din po itong malaking area pa ng Southern Luzon. Kaya naman po mag-antabay pa rin po tayo sa mga updates na ipapalabas ng PAGASA. Sa kasalukuyan po, meron na tayong nakataas na wind signal number 1 dito sa may easternmost portion ng Quezon, maging dito sa Camarines Norte, Catanduanes, sa may area din ng Camarines Sur, Albay, northern and eastern portions ng Sorsogon, maging dito din sa may eastern portion ng Northern Samar. So, paalala po para sa ating mga kababayan, for now, hindi pa po nararamdaman yung malalakas na hangin na dala po ni Bagyong Ramil dahil ito pong wind signal natin ay meron tayong lead time na 36 hours. Ito po ay para makapaghanda yung ating mga kababayan. So, most likely po, mararamdaman po natin yung mga malalakas po na hangin na dala nito bukas dito po sa mga areas na ito. And habang mas papalapit po itong si Bagyong Ramil, madadagdagan pa po yung areas natin under wind signal. Highest possible po natin na maaring itaas ay wind signal number 2, but hindi pa rin po natin inaalis yung possibility na kapag nag-intensify pa into a severe tropical storm itong si Bagyong Ramil, ay posible po tayong magtaas ng wind signal number 3. Kaya muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan, and yung ganito pong kalakas na hangin, posible pa rin po itong magdulot ng mga damages, lalong-lalo na sa mga structures na gawa sa light materials. Kaya po paghahanda para sa ating mga kababayan. Samantala, para naman po sa mga pag-ulan, bukod po sa trough nito na posible na makaapekto mamayang hapon dito sa may silangan or sa ilang areas ng Bicol Region at Eastern Visayas, bukas po mas mararamdaman na yung direct effect nito ni Bagyong Ramil. Posible na po yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, maging sa Catanduanes, Albay, Sorsogon at sa Northern Samar. Kaya muli po, paghahanda para sa ating mga kababayan and doble ingat po sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And ine-expect po natin by Sunday, mas malaking area pa po yung makakaranas ng mga malalakas po na pag-ulan na dulot ni Bagyong Ramil. Kaya naman muli, mag-antabay lamang po sa updates na ipapalabas po ng PAGASA. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala pa po tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa may northern and eastern seaboards ng Luzon, kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon po yung lagay ng ating karagatan. And ine-expect naman natin mamayang hapon or bukas ng umaga, posible na po tayong magtaas ng gale warning dito sa may northern seaboard ng Eastern Visayas, maging sa seaboards ng Southern Luzon. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, magiging maulap po yung kalangitan. May mga kalat-kalat na pag-ulan po tayong mararanasan, most likely simula po mamayang hapon onwards, dulot po ng trough or extension ni Bagyong Ramil. Dito po yan sa area ng Albay, Sorsogon at Catanduanes. Samantala, magiging makulimlim din po yung panahon. Any time of the day, posible po yung mga pag-ulan din dito sa Metro Manila, maging sa area din ng Calabarzon, rest of Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, maging sa bahagi din po ng Romblon, dito sa Bulacan, Aurora, Isabela at mainland Cagayan, dulot po ito ng easterly. So kapag po tayo ay lalabas, huwag nating kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. And also, doble ingat pa rin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, for the rest of Luzon naman, may mga isolated po tayong mga pag-ulan o yung mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na mararanasan, dulot pa rin ng easterlies. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius. Samantala, dito naman sa bahagi ng Northern at Eastern Samar ay meron din pong mga kalat-kalat na pag-ulan na mararanasan, dulot din ito ng trough or extension ni Bagyong Ramil. Samantala, for the rest of Visayas naman, magiging mataas din po yung possibility ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot naman ng easterlies. And dito naman po sa buong bahagi ng Mindanao, meron tayong mararanasan pa din ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot ito ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, posible pa rin po tayo makaranas ng katamtaman hanggang sa mga malalakas po na pag-ulan na maaaring magdulot pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya naman pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 27 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:48 ng umaga at lulubog mamayang 5:35 ng hapon. Patuloy po tayo mag-antabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA. Para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At para naman po sa mga heavy rainfall warnings or yung mga thunderstorm or rainfall advisories na pinapalabas ng ating mga regional offices, bisitahin ang aming website, panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang umaga po. Energy Weather Report. Alas 6:02. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. O, rato ro pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Maging alerto kita tanan, ha. Thank you so much, by the way, kay Grace Castañeda, aton nga weather forecaster. Si Bagyong Ramil. By the way, ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much. May we all have a blessed Friday ahead of us. Di magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pakabatunon halin sa mahal nga Dios, kabay rong mga blessings ngara mag-remind katon nga literally maging blessing man sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Earl John Tana Fuerte. Sa overall supervision it amon nga CEO kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apol Zaraspe III, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, same, same, pero iba, ba, ba, ba. Prangkahan. Prangkahan.